Lika. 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 Krape. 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 Regla. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Nest. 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 Prinskessa. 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 Fæðing. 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 Lítra. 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 Verð. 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 Myrkur. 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 Líka. Líka. Krabbi. Krabbi. Regla. Regla. Skipta um. Skipta um. Neðst. Neðst. Prinskessa. Prinskessa. Fæðing. Fæðing. Lítra. Lítra. Verð. Verð. Myrkur. Myrkur. Þið. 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 Samvinnu. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag.
Fyrirkomulag. Viðskiptavinur. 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 Hringja. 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 Sauðfé. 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 Upp. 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 Ráðgáta. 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 Máttur. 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 Þið. Þið. Samvinnu. Samvinnu. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Hringja. Hringja. Sauðfé. Sauðfé. Upp. Upp. Ráðgáta. Ráðgáta. Máttur. Máttur. Heimurinn. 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 Klefi. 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 Skjár. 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 Hrískrjón. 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 Ósammála. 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 Meðvitað. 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 Vitlaus. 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 Miskilja. Miskilja.
Miskilja. Miskilja. Fyrirvara. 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 Snara. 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 Heimurinn. Heimurinn. Klefi. Klefi. Skjár. Skjár. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Ósamála. Ósamála. Meðvitað. Meðvitað. Vitlaus. Vitlaus. Miskilja. Miskilja. Fyrirvara. Fyrirvara. Snara. Snara. Blóð. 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 Lífið. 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 Ómskoðun. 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 Skór. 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 Dauða. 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 Röð. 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 Aðskilja. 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 Misnotkun. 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 Sjávar. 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 Opinber. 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 Blóð. Blóð. Lífið. Lífið. Ómskoðun.
Ómskoðun. Skór. Skór. Dauða. Dauða. Röð. Röð. Aðskilja. Aðskilja. Misnotkun. Misnotkun. Sjávar. Sjávar. Opinber. Opinber. Tengingi. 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 Bjóða. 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 Efst. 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 Svara. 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 Fangelsi. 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 Byssu. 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 Læsa. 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 Endurvinna. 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 Stökk. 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 Til. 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 Tengingi. Tengingi. Bjóða. Bjóða. Efst. Efst. Svara. Svara. Fangelsi. Fangelsi. Byssu. Byssu. Læsa. Læsa. Endurvinna. Endurvinna. Stökk. Stökk. Til. Til.
Dós. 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 Skipta. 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 Myndavél. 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 Aðskilnaður. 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 Skýjakljúfur. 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 Lengur. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Bók. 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 Yfirborð. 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 Dós. Dós. Skipta. Skipta. Myndavél. Myndavél. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Bí. Bí. Lengur. Lengur. Safna saman. Safna saman. Bók. Bók. Yfirborð. Yfirborð. Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Svar. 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 Hjónaband. Hjónaband. Hjónaband.
Hjónaband. Engin. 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 Fluga. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Klukkustund. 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 Ól. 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 Kynlíf. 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 Að kvöldi. Að kvöldi. Í alvöru. Í alvöru. Svar. Svar. Hjónaband. Hjónaband. Engin. Engin. Fluga. Fluga. Einbeita sér. Einbeita sér. Klukkustund. Klukkustund. Ól. Ól. Kynlíf. Kynlíf. Ævintýri. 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 Kallaður. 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 Villtur. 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 Veðurfar. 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 Verkefni. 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 Hveiti. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Vellinum. Vellinum.
Vellinum. Vellinum. Breyting. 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 Baka. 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 Ævintýri. Ævintýri. Kallaður. Kallaður. Villtur. Villtur. Veðurfar. Veðurfar. Verkefni. Verkefni. Hveiti. Hveiti. Rugla saman. Rugla saman. Vellinum. Vellinum. Breyting. Breyting. Baka. Baka. Öskra. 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 Heiðarleiki. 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 Aðstoð. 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 Villa. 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 Þekki. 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 Klukka. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Stolt. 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 Verkfræði. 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 Umhverfi. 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 Öskra. Öskra. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Aðstoð.
Aðstoð. Villa. Villa. Þekki. Þekki. Klukka. Klukka. Vísa til. Vísa til. Stolt. Stolt. Verkfræði. Verkfræði. Umhverfi. Umhverfi. Skell. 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 Bónus. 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 Bjarga. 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 Tilgangur. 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 Gameskip. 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 Takmörk. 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 Tilraun. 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 Þjást. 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 Tá. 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 Stangir. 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 Skell. Skell. Bónus. Bónus. Bjarga. Bjarga. Tilgangur. Tilgangur. Gameskip. Gameskip. Takmörk. Takmörk. Tilraun. Tilraun. Þjást. Þjást. Tá. Tá. Stangir. Stangir.
Kurtes. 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 Bros. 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 Pakki. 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 Ríkisborgari. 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 Uppáhalds. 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 Upphrópunar. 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 Saga. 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 Einstakt. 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 Dun. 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 Loka. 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 Kurtes. Kurtes. Bros. Bros. Pakki. Pakki. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Uppáhalds. Uppáhalds. Upphrópunar. Upphrópunar. Saga. Saga. Einstakt. Einstakt. Dun. Dun. Loka. Loka. Öruglega. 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 Hlusta. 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 Stuðningur. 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 Trubla. Trubla. Trubla.
Trubla. Svo. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Drög. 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 Sulta. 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 Trúverðug. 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 Hált. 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 Örugglega. Örugglega. Hlusta. Hlusta. Stuðningur. Stuðningur. Trubla. Trubla. Svo. Svo. Aftur á bak. Aftur á bak. Drög. Drög. Sulta. Sulta. Trúverðug. Trúverðug. Hált. Hált. Hugsa. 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 Og. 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 Ríða. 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 Staða. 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 Hvort. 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 Skartgripir. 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 Þumalfingur. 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 Apa. Apa.
Apa. Apa. Þú. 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 Þorp. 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 Hugsa. Hugsa. Og. Og. Ríða. Ríða. Staða. Staða. Hvort. Hvort. Skartgripir. Skartgripir. Þumalfingur. Þumalfingur. Apa. Apa. Þú. Þú. Þorp. Þorp. Hlutverki. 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 Könnu. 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 Tákna. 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 Hvað. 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 Samþykkja. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Þétt. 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 Gras. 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 Grím. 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 Alvöru. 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 Hlutverki. Hlutverki. Könnu. Könnu. Tákna.
Tákna. Hvað? Hvað? Samþykkja. Samþykkja. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Þétt. Þétt. Gras. Gras. Grím. Grím. Alvöru. Alvöru. Félagsleg. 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 Heimsálfu. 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 Mannfjöldi. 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 Syngja. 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 Ætla. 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 Undra. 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 Guðrækni. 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 Snúa. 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 Skína. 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 Nutta. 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 Félagsleg. Félagsleg. Heimsálfu. Heimsálfu. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Syngja. Syngja. Ætla. Ætla. Undra. Undra. Guðrækni. Guðrækni. Snúa. Snúa. Skína. Skína. Nutta. Nutta.
Sturtu. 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 Útlínur. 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 Emerald. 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 Skald. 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 Gestgjafi. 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 Málmur. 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 Skilaboð. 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 Meðsli. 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 Neta. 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 Áhugamál. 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 Sturtu. Sturtu. Útlínur. Útlínur. Emerald. Emerald. Skald. Skald. Gestgjafi. Gestgjafi. Málmur. Málmur. Skilaboð. Skilaboð. Meiðsli. Meiðsli. Neta. Neta. Áhugamál. Áhugamál. Súrefni. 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 Hönnun. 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 Temja. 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 Antvarpa. Antvarpa. Antvarpa.
Antvarpa. Froskur. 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 Skelvilegt. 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 Umrita. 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 Tobak. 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 Greiði. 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 Súrefni. Súrefni. Hönnun. Hönnun. Temja. Temja. Antvarpa. Antvarpa. Froskur. Froskur. Skelvilegt. Skelvilegt. Umrita. Umrita. Tóbak. Tóbak. Einn. Einn. Greiði. Greiði. Sendingu. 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 Lítið. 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 Samband. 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 Standa. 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 Fljóta. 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 Teikna. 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 Meða. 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 Hvolpur. Hvolpur.
Kvolpur. Kvolpur. Etja. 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 Kanna. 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 Sendingu. Sendingu. Lítið. Lítið. Samband. Samband. Standa. Standa. Fljóta. Fljóta. Teikna. Teikna. Meiða. Meiða. Hvolpur. Hvolpur. Etja. Etja. Kanna. Kanna. Snúningur. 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 Áfram. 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 Sjúkdómar. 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 Handrit. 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 Ferðamaður. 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 Vinna. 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 Eiginmaður. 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 Ræða. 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 Saman. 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 Snúningur. Snúningur. Áfram. Áfram. Sjúkdómar.
Sjúkdómar. Handrit. Handrit. Höll. Höll. Ferðamaður. Ferðamaður. Vinna. Vinna. Eiginmaður. Eiginmaður. Ræða. Ræða. Saman. Saman. Alveg. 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 Keppninni. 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 Dauður. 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 Dýr. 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 Dúfu. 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 Jarða. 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 Skipa. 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 Körfubolti. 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 Kenna. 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 Viðauka. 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 Alveg. Alveg. Keppninni. Keppninni. Dauður. Dauður. Dýr. Dýr. Dúfu. Dúfu. Jarða. Jarða. Skipa. Skipa. Körfubolti. Körfubolti. Kenna. Kenna. Viðauka. Viðauka.
Kvittun. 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 Roller. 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 Hanski. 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 Varlega. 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 Vöxtur. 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 Þjóta. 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 Framtíð. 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 Forvitin. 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 Nú. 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 Passavanti. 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 Kvittun. Kvittun. Roller. Roller. Hanski. Hanski. Varlega. Varlega. Vöxtur. Vöxtur. Þjóta. Þjóta. Framtíð. Framtíð. Forvitin. Forvitin. Nú. Nú. Passavanti. Passavanti. Sprengja. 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 Virðast. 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 Hjól. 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 Vináttu. Vináttu. Vináttu.
Vinóttu. Setja. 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 Gera. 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 Hirðir. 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 Steik. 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 Saltur. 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 Vatn. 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 Sprengja. Sprengja. Virðast. Virðast. Hjól. Hjól. Vináttu. Vináttu. Setja. Setja. Gera. Gera. Hirðir. Hirðir. Steik. Steik. Saltur. Saltur. Vatn. Vatn. Hljóður. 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 Undirrita. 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 Kipper. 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 Unsa. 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 Verja. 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 Tegund. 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 Ár. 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 Bilun. Bilun.
Bilen. Bilen. Klon. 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 Ski. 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 Hljóður. Hljóður. Undirrita. Undirrita. Kipar. Kipar. Unsa. Unsa. Verja. Verja. Tegund. Tegund. Ár. Ár. Bilun. Bilun. Klón. Klón. Ski. Ski. Tæki. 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 Dýragarðinum. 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 Setning. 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 Neikvætt. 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 Austur. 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 Krukku. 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 Hæll. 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 Neðanjörðarlest. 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 Sorp. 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 Skarpur. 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 Tæki. Tæki. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Setning.
Setning. Neikvætt. Neikvætt. Austur. Austur. Kröku. Kröku. Hæll. Hæll. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Sorp. Sorp. Skarpur. Skarpur. Erðafræðilega. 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 Vaskur. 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 Hætt. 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 Bifreið. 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 Sýnisort. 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 Það. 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 Máltíð. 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 Rólegur. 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 Djúft. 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 Þörf. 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 Erðafræðilega. Erðafræðilega. Vaskur. Vaskur. Hætt. Hætt. Bifreið. Bifreið. Sýnisort. Sýnisort. Það. Það. Máltíð. Máltíð. Rólegur. Rólegur. Djúft. Djúft. Þörf. Þörf.
Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Vel. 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 Óþolin. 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 Herferð. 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 Ljómandi. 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 Vanrækslu. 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 Lúa. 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 Láta. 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 Járn. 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 Rúlla. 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 Minna á. Minna á. Vel. Vel. Óþolin. Óþolin. Herferð. Herferð. Ljómandi. Ljómandi. Vanrækslu. Vanrækslu. Lúa. Lúa. Láta. Láta. Járn. Járn. Rúlla. Rúlla. Útsending. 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 Húð. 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 Einkennandi. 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 Hvorki. Hvorki. Hvorki.
Kvorki. Alþingi. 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 Vettvangur. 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 Háskóli. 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 Varið. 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 Ímyndunarafl. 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 Menga. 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 Útsending. Útsending. Húð. Húð. Einkennandi. Einkennandi. Hvorki. Hvorki. Alþingi. Alþingi. Vettvangur. Vettvangur. Háskóli. Háskóli. Varið. Varið. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Menga. Menga. Athygli. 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 Stimpill. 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 Ken. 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 Af. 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 Gelta. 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 Skynsamlegt. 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 Öðruvísi. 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 Efni. Efni.
Efni. Efni. Nema. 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 Hetla. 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 Athygli. Athygli. Stimpill. Stimpill. Kyn. Kyn. Af. Af. Gelta. Gelta. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Öðruvísi. Öðruvísi. Efni. Efni. Nema. Nema. Hetla. Hetla. Hefðbundin. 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 Allt. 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 Mengun. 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 Stormur. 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 Passa. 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 Möir. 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 Fylgja. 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 Deila. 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 Álfur. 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 Frammistaða. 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 Hefðbundin. Hefðbundin. Allt. Allt. Mengun.
Mengun. Stormur. Stormur. Passa. Passa. Möyr. Möyr. Fylgja. Fylgja. Deila. Deila. Álfur. Álfur. Frammistaða. Frammistaða. Hljóðnemi. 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 Hætta. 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 Erfiðleikar. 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 Stofnunarinnar. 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 Fallhlíf. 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 Aðlandi. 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 Hár. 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 Fjórðungur. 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 Kafbátur. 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 Smetla. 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 Hljóðnemi. Hljóðnemi. Hætta. Hætta. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Fallhlíf. Fallhlíf. Aðlandi. Aðlandi. Hár. Hár. Fjórðungur. Fjórðungur. Kafbátur. Kafbátur. Smetla. Smetla.
Gróft. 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 Krakki. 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 Alvarlegt. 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 Sigla. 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 Sammola. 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 Eja. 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 Nöjt. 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 Konkulo. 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 Kler. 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 Teith. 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 Gróft. Gróft. Krakki. Krakki. Alvarlegt. Alvarlegt. Sigla. Sigla. Sammála. Sammála. Eiga. Eiga. Nöyt. Nöyt. Konguló. Konguló. Gler. Gler. Deyð. Deyð. Minnstur. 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 Afrita. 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 Skólastjóri. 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 Úlfur. Úlfur. Úlfur.
Úlfur. Hringur. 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 Flak. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Vinnustofa. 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 Ljón. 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 Frá. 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 Minstur. Minstur. Afrita. Afrita. Skólastjóri. Skólastjóri. Úlfur. Úlfur. Hringur. Hringur. Flak. Flak. Við hliðin á. Við hliðin á. Vinnustofa. Vinnustofa. Ljón. Ljón. Frá. Frá. Samina. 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 Rétt. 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 Undrandi. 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 Leiðangur. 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 Veikur. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Árangur. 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 Blása. Blása.
Blása. Blása. Vegfarandi. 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 Arkitekt. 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 Sameina. Sameina. Rétt. Rétt. Undrandi. Undrandi. Leiðangur. Leiðangur. Veikur. Veikur. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Árangur. Árangur. Blása. Blása. Vegfarandi. Vegfarandi. Arkitekt. Arkitekt. Borð. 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 Vilt. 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 Samstarfsaðili. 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 Meðlimur. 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 Útskrifast. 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 Nákvæmlega. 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 Andaðu. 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 Blautur. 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 Náttúrulegt. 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 Ömurlegt. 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 Borð. Borð. Vilt. Vilt. Samstarfsaðili.
Samstarfsaðili. Meðlimur. Meðlimur. Útskrifast. Útskrifast. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Andaðu. Andaðu. Blautur. Blautur. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Ömurlegt. Ömurlegt. Tíðni. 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 Kylfu. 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 Íbúa. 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 Búnaður. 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 Á. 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 Leikskóli. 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 Sitja. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Eftirfylgni. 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 Verkfræðingur. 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 Tíðni. Tíðni. Kylfu. Kylfu. Íbúa. Íbúa. Búnaður. Búnaður. Á. Á. Leikskóli. Leikskóli. Sitja. Sitja. Annað hvort. Annað hvort. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Verkfræðingur. Verkfræðingur.
Nauðsynlegt. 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 Leiðtogi. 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 Vefja. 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 Skóla. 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 Sönnun. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Hækka. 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 Sveifla. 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 Gjöf. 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 Viðskipti. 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 Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Leiðtogi. Leiðtogi. Vefja. Vefja. Skóla. Skóla. Sönnun. Sönnun. Benda á. Benda á. Hækka. Hækka. Sveifla. Sveifla. Gjöf. Gjöf. Viðskipti. Viðskipti. Fólk. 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 Skilurði. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Blada. Blada. Blada.
Glaða. Rust. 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 Sársauki. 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 Heimsækja. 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 Framleiðandi. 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 Kvarta. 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 Hæpni. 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 Fólk. Fólk. Skilurði. Skilurði. Koma á fót. Koma á fót. Glaða. Glaða. Rust. Rust. Sársauki. Sársauki. Heimsækja. Heimsækja. Framleiðandi. Framleiðandi. Kvarta. Kvarta. Hæpni. Hæpni. Fyrirfram. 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 Eiturlif. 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 Renna. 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 Dýrmætur. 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 Pilla. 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 Skoðun. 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 Licht. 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 Altunker. Altunker.
Öldungur. Öldungur. Vísindaleg. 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 Orka. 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 Fyrirfram. Fyrirfram. Eiturlyf. Eiturlyf. Renna. Renna. Dýrmætur. Dýrmætur. Pilla. Pilla. Skoðun. Skoðun. Lykt. Lykt. Öldungur. Öldungur. Vísindaleg. Vísindaleg. Orka. Orka. Fylla. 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 Þyrla. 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 Hellir. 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 Hjálm. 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 Gildi. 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 Kostingar. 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 Sap. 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 Armur. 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 Þrón. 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 Hrista. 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 Fylla. Fylla. Þyrla. Þyrla. Hellir.
Hellir. Hjálm. Hjálm. Gildi. Gildi. Kostingar. Kostingar. Sapp. Sapp. Armur. Armur. Þrón. Þrón. Hrista. Hrista. Skafa. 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 Hraður. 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 Sjá. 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 Skrýmsli. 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 Kafli. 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 Ástand. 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 Professor. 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 Fótur. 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 Ósk. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Skafa. Skafa. Hraður. Hraður. Sjá. Sjá. Skrýmsli. Skrýmsli. Kafli. Kafli. Ástand. Ástand. Prófessor. Prófessor. Fótur. Fótur. Ósk. Ósk. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri.
Punten. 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 Gæði. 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 Fyndið. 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 Sjómaður. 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 Blöðru. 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 Læknir. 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 Von. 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 Skáp. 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 Veitingastaður. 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 Bundin. Bundin. Gæði. Gæði. Fyndið. Fyndið. Sjómaður. Sjómaður. Blöðru. Blöðru. Læknir. Læknir. Von. Von. Skáp. Skáp. Veitingastaður. Veitingastaður.